Kaket zülur aser sangru mejemer Joanson Dezon-i ashi, ni imlar, anogoshiaji na asoshi tasen tenzükba ka ta nai rajemer alitsü. Aji oda, anü atokshiaji ne taküm nung telen tasen ka zülutsü ataliba ka lir. I hope you realize that every day is a fresh start for you, that every sunrise is a new chapter in your life waiting to be written. Aonung, shi nung anisüngzüka mejanger, anepdang anogo tasen ka, asen nem ajurudaktsübaji, ajak dang temoatsü tulutiba lir. Anogo taseni, yashi aseni ajuruba tamakok, aser tejashi ajak amadoker, asen nem teimla aser maongka tasen bener arutsür. Nisung aikati mangutetba ita tasen ka asenok nem moatsüogo, aser iba ita asen liba liru aser mapatem ajanga, otsü tajung nüburtem nem züngdaktsütsüji asen teinyaktsü mapa tulu lir. Anungji iba ita takok aser temoatsü nung atemtsü meranga inyakti ta radio anga lir ajak ayongzüker.